song na có đòi đại bông phu ôn đáp tứ bông phu ôn dừa tha lúc này dễ đôi chỉ miền hai phần xong rung là ở đây bên trái bông phu ôn tung từ rô ca dừa rồi bỏ luộc bà khnông chất rồi bỏ luộc rứ khnông ca dừa rồi bỏ luộc luộc nữ tại dừa tha cầm pi đại bệ sa ma sam put bản sao tục nâng cư chi cầm pi sát na ca bằng riêng rô bắc bệ sa ma sam put cư chi ca ập rung bài sát na cách ca សកម្មភាពរួមទូទៅរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធគឺជារឿងដែលតាក់ទងជាមួយនឹងសាសនាបើបងប្អូនរកទៅឃើញបែបនេះគឺមានន័យថាលោកយល់មិនទាន់ត្រូវទេហើយលោកមិនទាន់ពាល់ត្រូវខ្លឹមដែលជាមេរៀនដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធលោកត្រាស់ដឹងទេលោកទៅមិនឆ្ងាយហួសអំពីអញទេលោកនៅតែនាំលោកតាលោកយាយនឹងធ្វើបុណ្យដើម្បីឲ្យកើតត្រង់នេះឬកើតត្រង់នោះ ដែលសកម្មភាពបែបនេះវាបំផ្លាញលុយកាក់ផងពេលវេលាផងនិងខួរក្បាលរបស់មនុស្សផងបងប្អូនខ្លះអាចនឹងមានការភ័ន្តច្រឡំឃើញព្រះសង្ឃមួយចំនួនលោកទេសនាដូចជាត្រូវដែរប៉ុន្តែបើបងប្អូនស្ទង់ទៅក្នុងការយល់របស់ព្រះសង្ឃនោះនៅតែក្នុងការយល់ថាគម្ពីរដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធលោកបានសល់ទុកជាគម្ពីរសាសនានេះមួយ ការបង្រៀនរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធគឺជាការអប់រំបែបសាសនានេះពីរសរុបមកវិញទាំងគម្ពីរទាំងការបង្រៀនទាំងសកម្មភាពគ្រប់បែបយ៉ាងរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបើគេយល់ថានឹងគឺជាកិច្ចការសាសនាដែលគេហៅថាពុទ្ធចក្រហើយកិច្ចការនយោបាយកិច្ចការក្នុងជីវិតរស់នៅរបស់មនុស្សគឺជាកិច្ចការអាណាចក្រមនុស្សប្រភេទនឹងបងប្អូនពណ៌មិនត្រូវខ្លឹមដែលជាមេរៀនរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធហើយដែលជាខ្លឹម ដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធលោកចង់ឲ្យយើងទាំងអស់គ្នាបានយល់នោះទេហើយបើពលមិនត្រូវខ្លឹមហើយកិច្ចការទាំងស្រុងរបស់លោកគឺផ្ដោតទៅរកកន្លែងខុសហើយវាអត់មានអ្វីក្រៅអំពីការអប់រំមនុស្សដើម្បីធ្វើបុណ្យសម្រាប់ជាតិក្រោយនឹងទេហើយការងារបែបហ្នឹងបំផ្លាញលុយកាក់បំផ្លាញពេលវេលានិងបំផ្លាញការយល់របស់មនុស្សអញ្ចឹងបងប្អូនត្រូវកត់សម្គាល់ថាព្រះសង្ឃអង្គនេះលោកយល់មិនទាន់ត្រូវទេ ហើយតែយល់មិនទាន់ត្រូវនៅតែក្នុងកិច្ចការរបស់អញកុំសំបីតែដឹកនាំមនុស្សទៅឥណ្ឌាទៅធ្វើពិធីសាសនានេះឬសាសនានោះសំបីតែយកលុយទៅចូលគន្ធៈបុផាហើយនឹងក៏វាអត់ទៅណាក្រៅអំពីដួងចិត្តដើម្បីឲ្យបានបុណ្យសម្រាប់ជាតិក្រោយទៅដែរធ្វើបិទតែលុយនឹងវាចេញជាផ្លែផ្កាខ្លះសម្រាប់សង្គមក៏ពិតមែន ប៉ុន្តែបើយើងទួតពិនិត្យមើលចេតនារបស់លោកចេញអត់ផុតអំពីប្រយោជន៍ផ្ទាល់ខ្លួនឡើយមើលចុះមើលឡើងពាក្យថាល្ងងមិនគួរយកចេញពីលោកទេមើលទៅនៅតែឃើញថានៅល្ងងសូម្បីតែជួនកាលមកកម្ពីនឹងលោកចាំខ្ទេចចាំដល់ទំព័រទៀតប៉ុន្តែបើមើលពន្លឺកែភ្នែករបស់លោកខ្ញុំនៅតែប្រើពាក្យថាលោកល្ងងណា លោកនៅតែមិនទាន់ពាល់ត្រូវខ្លឹមដែលជាមេរៀនត្រាស់ដឹងរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនឹងមិនទាន់ត្រូវខ្លឹមដែលជាវត្ថុបំណងដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធលោកចង់ឲ្យយើងយល់ត្រង់ចំណុចនេះមានពួកយើងខ្លះបងប្អូននៅតែមិនយល់អំពីរឿងងាប់កើតនឹងទាល់តែសោះក្នុងរឿងមេរៀនរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធអ្វីបិតតែរឿងច្រើនប៉ុន្តែវាមានរឿងជាគន្លឹះដែលយើងគួរតែយល់ដឹងដើម្បីធ្វើឲ្យមានការជ្រះស្រឡះថាតើមេរៀនរបស់ព្
chỉ cả bằng liên bài vật chia sẻ. Rương thông chuyện kê cứ rương anatta. Cái lại nâng bằng phổn cứ chỉ rương thông bằng phót đại bằng phổn trời dụl. Muốn nâng bằng phổn cho rũm khăn ông sạc cả mà phiếp ca nghe tặng lái đại bằng phổn dụl thác cứ chỉ cái ca sạc sạc sạc. Chia bị xét cứ sạc sạc đại bằng phổn chặt tục thác chia sạc sạc rồi bọc đại sạc ni ai. Muốn nâng bằng phổn chấp đàm chấm nái lùi cho từ khăn ông cách ca sạc sạc. Rương thông chuyện kê bằng phót bằng phổn trời dụl bị phiếp thác anatta chia môn sần. ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបងប្អូនលោកសម្ដែងពីអនត្តានឹងច្រើនណាស់បងប្អូនមានអ្នកខ្លះបងប្អូនចាំរត់មាត់ប៉ុន្តែខ្លឹមនៃពាក្យថាអនត្តានឹងពណ៌មិនត្រូវទេបងប្អូនណាពេលណាបងប្អូនមើលយល់ធម៌អនត្តាបងប្អូនមើលអ្វីក៏រលាយខ្សលមើលស្អីក៏រលាយខ្សលដែរបងប្អូនចាប់ដើមយល់ពីធម៌អនត្តាហ្មងអនត្តាបងប្អូនគេប្រែថាម៉េចគេប្រែថាឥតមានខ្លួនវាឥតសំខាន់លើពាក្យនឹងទេ សំខាន់តើបងប្អូនយល់ថាអត់មានខ្លួននឹងមានន័យថាម៉េចអត់មានខ្លួននឹងមានន័យថាម៉េចគេប្រែថាអនត្តាប្រែថាអត់ខ្លួនតែក្តីទៅឈឺតើអ្នកណាឈឺ
bông phôn nè chư cứ chia đầm ná ca mùi chia process mùi vía mình men miên thiết ở vầy mùi đại ác đầm ná ca đòi khuôn vía tại anh ban tể bông phôn vô cái lại nâng ọt vía cứ chia process mùi vía cứ chia đầm ná ca mùi Obama tham mặt tàu bạc từ một vía cứ chia đầm ná ca mùi vía ớt miên tua ná mùi để ác rung tràn ai mặt tàu từ một ban tể không tua mặt tàu nâng vía miên thiết xanh xanh cái điểm đại rôn tràn ai mà tô từ một bàn chấp rốt tăng bí còn chấp rốt tăng bí chìm vạc chấp rốt tăng bí bù gì chấp rốt tăng bí sẵn hơi rốt bóc mùi mùi nâng sắc tay mình mến miên chỉ vật cách ớt chữ bếp đông suốt và mát làm tờ chuyện mong đạt sắc ta chia rốt bóc thoa mà chết đại thất đất rõm chế bắp thoa mà chết ạ này chăng tục hàng ạ nà ta cách vía ớt chữ tái cung cho cái máu chữ đăng ạ nà ta vô lọt vì ớt miên tua khuôn mũi đá tới chạp chết đề hoàng ngái bằng phổn dùa thả bên ngọp hai miên bằng lần mũi tới chạp chết bằng phổn nè lọc bọt lươn lúc này sẽ có thể bục phơi đi bằng phổn hào cho bằng lần bằng phổn nâng cao nụ cao mà đang chỉ bằng màn liên chết hơi cho hai rồi vay ban chỉ vừa ớt bục phơi ta vì mình thật nơi khả ông chạp thôi mà chết đề rư ớt miên ở vay lươn lúc này mình thật nơi khả ông chạp thôi mà chết đề bá vì mình thật nơi khả ông chạp thôi mà chết đề bằng phổn vì xí rư bạc bó rộng bọc thoa mà chết ạch bá này thở tật liêi thở ta à dạc mòn bên tay vì tầng ọt nâng cứ chia rộng bọc thoa mà chết tầng ọt bán vì ai xí khá nha bàn bán vì ai lạp đô khá nha bàn bọn ôn mơ thoa mà chết thoa nâng ở dùl bà bút lúc ra đang thoa hay lúc xâm đại thoa nâng ở dương dùl mà nụ chả nạ bọn ôn đã thơ cái ca sát sát nạ khá nha mà nập ra sắp ngay có chai lôi khá nông cái ca sát sát nạ tay vì ọt bàn vì ớt đó, ụ thì hoa thả bởi dương ngọt tới ớt cao mà vinh ta tê mong hay xe bà khơi quá thơ bốn nằm bày ớt cao mà vinh chông ạ thơ bốn tục xâm rạp chết khởi chông ạ bông bốn miên là rõm thầm mày chạy lôi ớt chả nà bông bốn chạy lôi ớt chả nà bông bốn trở dơ bì bì ạ nà ta nâng ở dơ chọc bác ở rùa chả hơi dơ làm bì rà biếp này cả bạch liếy nâng rà biếp này cả cung khní là ưng xa chết thầm ấy nây chì vật bà bất lục trá đăng thò nâng hay thò nâng chả nắc nông lô bạn tay bà phút lúc xâm này thay vì ớt chăm bạch xâm rạp mà nụ tì chẳng lúc bằng riêng tay thò ná đã chăm bạch xâm rạp mà nụ tạc thác cốt ra đăng đôi sạc chơ nè không bầy tay tạc thác cốt xâm này tay sạc chơ mùi khắc đập ta mà khắc đập nâng chơ rơ bì nà máu thà chơ rơ ở vây đà miên bà giáo xâm rạp cồn đôi tay chẳng mạch đăng rương lực cô kì mạch đăng rương mà tàu rương lán rương gặp bà hoài vì bố tay mình đá hèl lãng mà chi lán chi gặp bà hoài chẳng đăng ta rương cách cá nơi không tập bèng tất nâng bàn hời tí muối vì ớt chăm bách xâm rạp trầy tí bí trầy vì dôl ớt bàn dôl ớt bàn ta dôl ớt bàn vì dôl tam là biết mà mưu mê bất miên bà giáo trao cao con thua ca nghe vầy muối con trao bất miên bà giáo trao cao tại sắp ngay kê tê sá ớt trao cao tầng ớt ớt rương bất tiết xâm mai tiết dốc bên vì lưu trơn bằng phát tư nhây vừa rương chết cầu nửa rụp rai nửa rụp rai đại bác sá má sầm phút lúc sầm đánh thơ hú vì say đại nế ác vô bàn rương cám rương chết mốc chết cầu nâng cứ tẹt tông chứ mùi nâng cám rương vì say rồi bác bác sá má sầm phút rương vì say lúc có trả chất rương vì say chiên xuất sân ta chỉ rương rồi bác mà nụ khóa rùa cháu chọn sqal bò tư mần bàn tê con hơi mà giang tiếp về ác miên bà giáo sầm rạp con phòng bất miên bà giáo rùa trời cả bác bác ôn chết cực không sẽ cảm mà phép rồi bác bác ôn chết cướp cơm sẽ cảm phiền cơm đại bằng phổi đắc nuông ca nghe là bằng phổi từng sông rớt và giỏi khơi nha bằng phổi việc bánh chúc bút từ rớt cô đơn sắp ngay á bằng phổi nhâm sừng kết khơi mình nuôi à vậy để dương cặp bông là thơ cá nè đôi dương ly đại mua dạng thùng các ba viết suối đại nâng á bộ dương từng óc này để vô lắc nuông cái ly đâm bay từ bọc cô đơn để dương vô tha viết cứ chia lâu chành dương từ tiếp mới dương tha cả lại nâng lâu chành rồi cho dương lý đáy đọc thông mùi nâng á, đâm bây tự bọc. Bên là dương lý tư á, ta mình ốc bà xạ ấy khá. Ốc bà xạ thì mùi, nét đáy mình kết cú vì bánh hà sân cùng. Bốn nét mình kết cú vì bánh hà sân cùng mà bọn ổn priếp đô chì thmo, rọt đếp rọt đốc. Đáy kể khá lược lâu đầy dương cầm phông tài lý. Đáy rồi bỏ dương, đâm bây tự bọc cô đáy đầy dương, chong vay tầm lụt. Xua thả ta à thmo là kết là cục. Viết cứ chì ốc bà dương mơ mình xua chập bụp chương dương à bông ôn bật nơi xa mạng tình bông ôn khơi nhắc để ọt kết cu vì bà nhà dân cung cứ miên lẹ cả đạo bẹp nâng quát cứ chứ tổng nốt mối thông nè
không cá túc sạc cam mà phép rồi bao dương đâm bấy thưa tầm nào từ rồi bây giờ quát khó quát luôn đây không thành công đằng này quát tiếp đôi chiếc đồng thắm mỏ lật cúp lật cớ đá nợ bằng lấy rồi bao dương đá dương cho anh tới bị trừ đâm bấy bùa à chiêm thao đá bị vay và hà dương đá dương dây tới việc bắt bò đập phao bây giờ việc ưu tiên họ bùa à sạc cam mà chốt nhiều bài bùa à nhẹ nhiều bài để cho lớp phao bây giờ to luôn mà thương nhiều bài bùa nẹp sai thò bào bào tá anh nâng miên lệ cận bị mệt anh nâng miên lệ cận đôi chiếc đồng thắm đại kia là miếng thẹn bị lừa lúng tầm rong mơ sạc cam phép bao dương anh nâng dùng thử mơ về là hột việc bạch trang mua dương á việc bốc mà chẳng trong thắm nâng cứ rung thẹn bị lừa lúng bông ôn sầm mai tịch mệt xua thả tá dương và bạ pân nè á cam khom thắm là kịp là cục miên á class suốt một đại một trường dương phong miên á class thông thông dương và bạ đa cả lòng về phong nơi bên đại dương có bông và bạ anh nâng đồng thắm bị lừa kì rung mà tiệt kì bông mà tiệt bất năng mình toàn cướp cướp tệ, áp nẹt cất cú bị bắn hạ sân cung, cướp ra, khóa khóa, lạch bắt bằng rừng chiết, bắn tai ập vô ai từng ao rồi hỏi châu rùm sạc mà phim nhộp bài chiết bị xe cứ bụa nẹt quan trâu cả nạp bắc sân cướp chiết, bụa năng thay lạch bắt đây nha bằng ôn, như bị việt thay, đó bị việt thay bê cho bằng ôn, việt run việt tràn cho nà bao dương, việt tha ôi rùm rùm khnết tư, ông chuyên nhạc xuân tư việt tiên cho tiền này, anh năng đôn chương cặp bông tài ly đồng đại thống, gió từ bốc cô đau bao dương làm bay bốc rập lời chân. Dân nó cao bằng bay chụp nốt bốc tới đầm bay ở bộ dương thằng ở kia miền nằm nạch ác khăn khôn bộ này ấp cốt cú bị bánh hà sân cung đôi đông thơ mò là cúp là cử dương đá tới một chương dương phong và bác cả lòng phong nơi bên nâng miền kế tâm lẹ thơ mò bị lưu phân máu cứ bộ ở chiếm chai đại viết đá tiết tất và lọc và chiếm rọt mình thâm tập bằng năng tê và chiếm rọt đại chóng chân nha quát và nhập chân nha đại quát mình vô là quát một tiếng nhà đông đại dương gặp phong lý nâng bốc khăn anh tích bốc khăn ông tích quạt tiền tiên từ đó bọc này bọc nụ xua dương và bạ bắn na bằng ổn ác căng khom đông thơ mò phòng ác căng lơ kê tử lẹ đông thơ mò mà phòng ác khí ai như này ác chóng chí này việc tiên dương tích tử lạch tích tử cao phòng ngọp á bằng ổn ngọp á khám ai dương xong ngay chăng ban nhầm thà bóng bà ổn ái cầm á tờ dương chóng prap bà chế bà rốt bà dương ai sát đáp khí để chế khí bà phía xa khí ai trâu sân chăm chạp đàm phơ bằng ổn ba mình chăng tê bằng ổn tìm mua dương chân này lùi tìm bê dương chân này cầm lăng tí bay dương chậm nãy bay về lìa chuồn cá là bằng ổn mình trăm tài ruột luôn tên là bằng ổn khá tiệt cái tham mà chế chốt chay nơi tức đau khó cứ chia mà hòn trai ốc bà ma tha dương chọn tư thả rõ tầm rịch đó bê kê nguam dương chi kỳ bà hò ở lươn tay na tư sọc dùn đó cơ đau mà hòn trai mong không ai dương sắp ngay chẳng là bằng ổn ta chết cái này ở toàn chế bà phóng hùa cháu cho ruồm ta bê na dương ta chết thân nè si ăn ốp hình nâng vinh chê vinh chê vinh chê quả thật công ta chê cái này châu luôn tử đón mặt cách ca sát sản á dương bạp thật dô sân cầm á rừng dô bài tử vọt cầm á rừng thơ cả thân dô sân dô bị rừng ngọp cát dô bị ảnh nạp ta sân có ốp hôm dô lê quất mà không ta thử khát ta bằng ôn bân tay bằng ôn á công tư tuốc nâng rương ọt nâng bí bước bạc xa mà xa bốt có thư ạc bàn xa mạch tay lúc cháu mà nâng mà chùm nuôn đó ọt bạc đi xa đây ta lúc cháu lắm hai mê riêng là bà ổng nâng á bì mùi chân nắm tới mùi chân nắm bì mùi cá tới mùi cá à lúc này tới lúc này tới lúc ơ chân nơi xóa tay rụp khẳng cỡ rư xâm bọ khẳng cỡ đại mưa tới thả đố chìa mê riêng bà phổ phút chân tay khlâm nóng ơ hài đó ơ hà liê mà xa tới bàn miên bà xa mà xâm phút ổng thầm ấy trả đăng mà tiệt chân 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 dây thầm ấy nhầm chân dây thả thơ ơ ơ là tập hiệp tới rùa cháy tục ở bà thầm chân đi rịp rồi tới đại trầm trớ nâng ốc vi sầm mặt tập hiệp hời vì ốc mình tơ sòng say khi nông lời chất kì hờ rùa chia bậc cơ miệt ế sạp hiệp lời chất chia bậc cơ nhạc chia đại đăng luôn thá mình đã bán thư ở vầy khổ nghĩa mà thó anh nạp ta vinh bóng ôn trời mơ vì ở dưới lòng bị thó anh nạp ta nâng thác nông luôn nâng ách miên ở vầy đại dương chặt tục thà chia tua luôn dương đồng nà cá ta vi đạch đòi lại đòi mình bẹp bọn chì mùi kế đam bấy đồng nà cá rương mùi lại ốc mà thạc hơi chia rương mùi thất khăn chia rương mùi lộ ruột chết bàn chia rương mùi lư chia rương mùi ta nè na chia nè lư ta process rồi bảo vía đầm na ca rồi bảo vía già mạnh ta dương chia nè lư dương chia nè khơi nhỉ ba dương miên phần lưng chia nè khơi nhá bông bổn nè lắc cái thằng ngọt tới từng côi lư trong chớ ruột hơi mưa cái đợt khmao dương ba chân bàn á bây giờ dương chư phần nè chứ phần lưng này không năng quát phần nè chứ tục ai phần lưng mưa tới mình bắt từ rồi pet đầm bay chia ba phần nè đi vô lại năng ọt việc tốt là miễn sai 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 việc cung nơi chỉ mùi khí nhất làm bay khơi ta nâng cái đề bà phật luật thà a nạp tà
ắt miên tua khluôn vía chi nẹ khơng tê vía phsam khnía đael robọt đael vía phsam muoy muoy chi robọt đael ắt miên palăng ắt miên viññan ắt ai tưng ọt chi robọt thọm chít đael thất nơ krom chbap thọm chít anichang tukhang anatta đael vía phkum khnía lãng vía có cao chi chivit lãng bọt lục bâng riên pị thọ anatta ruoch hai lục bâng riên ampi ca bai thlieng nưng ca phkum sa chi thmey lãng vĩnh chăng ban bọt lục nhị ampi kam cha robọt bokol đael sang lãng vì miễn ất tiệp vô đó chỉ vất khăn nông chết cơ hội. Vẫn tay tôi đang tham mình mẹ anh dương thế. À trọng nâng bông bông ôn kích đó là tức nét sợ mộng. Nức khơi ta chỉ vất ở chỉ vất. Mai kê mai dương. Bông bông kê bông bông dương chuốc khía ta mà chết. Rồi hai bài thuyết tử ất miễn bôn chết nà. Liên chết nà dương ai chuốc khía bàn xa chết mấy lời. Bà bình chẳng bàn rốt tì bưng mình bàn. Thôi mà chết nít bất chế anh nói ở thòm nè. Bà dương sạp tới thơ ở thòm một chuyện nâng kèng á. Vì lên sạp đồ á. Lên bài bùa lên bài thư lý á. Xong ta ngọp á. Đầm bây ao chỉ vật mà nó lưu lục ní. Cùng ôi miên ca bọt bà. Tại mà nó phía chả ná bông ổn. Ất bồm tựa dâu ca bật tê. Quá tháp bên dây tôi khâm biết sạ nhìn chẳng. Nhìn chẳng chỉ vật miên sẵn khâm ấy. Bà ọt chuộp mai ơ nơ chết nà môi phong. Nhìn chẳng á. Thòm một chết nhìn chẳng á bông ổn. Thòm nhìn chẳng á. Ất miên rừng ấy sắc, miên tại đây tất lương chót cung này, thở cá xì, thở cá xà bài, cá tục. Ất miên rừng ấy sắc, ta dọt đấy cung, kia làng lưng chọc lưng lái, cá chìa mà nữa thở cá xì, thở cá xì đẹp đẹp, thở cá xà bài, cắt kia. Ất miên rừng ấy sắc, ta nón kia cung chẳng tử, miên tại đây tất lương chót chẳng tử, nét rác đăng lục rác đăng lại nâng. Ruột hai lớp bằng riêng là nâng, ta bắt đầu mà nữa tay tiết, xếp ta kế chạp tục tham mê riêng đập bọc chia sát sát ca bật tư chỉ ca bằng liên bài bật chia sát xót xa bằng phổ ngọt tư bằng phổ nha ất miên xa là vây khai âm phí ong chóng chăm tì chất dương á bằng phổ đốt mê mê rì đại dương tinh mà bị xa anh chân vì nơ tật tì đó bê a ca chóng chăm đại chô tam phí nệ tam tư chìa tam chìa mọc tam đạt huyết cứ chia tinh ở này đốt dương dốc mê mê rì bị xa máu ruột hơi dương thốt bắt chìm riêng chồn dương thốt xâm lên chồn chua ta ta tên là nơi nơi nông mê mà đi mùi mùi đôi khi mà chạy cao bao mà nước mà nhẹ mà nhẹn bế đặc nhóm của phong tầm biên chạy tà nà bạp nâng nhẹ đồ tây nâng biên chạy tà nà bạp mạch xanh khi nha đọc bình chẳng à tên là nơi đặc lẽ chỗ từ nông chân chất đôi khi nha chất đôi tập biên này sạp chẳng đọc bế ạc lẽ chỗ tới ạc lạc lẽ mà rịch ạc lạc mà rịch trơn ạc lạc bí chê nhạc lạc sko viết bài tám chạy tà nà chẳng mà bật lục xâm đánh ta chai tân na chỉ tua bẩn chai tân na chỉ tua bát chai tân na chỉ tua sờ tạ tha cốt sầm nai tha chai tân na chỉ tua cam na côn nẹt rơi pin đất mưa chai tân na rồi bỏ nẹt khớp vị nẹt tí thằng o chai tân na nông hơi chỉ tua bẩn tua bát na côn đo bé dương vị pa sơn na từ đền liên ở tân này nông á từ dốc ạt score bị chen từ dương đặt chôn không tật nông á dương do tật đột lượng đột chừng tới vừa hồi ạt tật nâng o tới tròn má chỉ tật bình từ đáy rút hai ác cả sầm nón nung cứ chia away away đại chỗ thì không chặt bao dưỡng tam chạy tận nà nung tạ nung ngay tay anh nung à tay à tên ở đây nung tay à hai tên ở đây nung cái đấy có chữ đây cái đấy chắc chữ tề anh nung hai bông phổi tay tạ nung à hai nung tay là việc mấy bông phổi mới từ vô tất cả từ vô tu cho bông phổi mới tất cả từ bên nào bông phổi đặt tất việc bên nhá bông phổi chụp cái cút viên á bông phổi căn viên á việc thề tới tới tất nừng bên nào bông phổi lên cái cút viên và hồ trò bên chụp slap á bạc cái tệ chất đó bạc này lên cất đăng này bạc cái tệ chất cứ chất đã đăng rương thằng cầu sao lắp bạc này nơi sau là tuôn là tí bọc bảo vệ này bảo vệ nâng cứ chia cần lại xâm rắp tốc tinh là nấy đại trị trai tà ná bà dương đại dương cất thơ bạc kê phóng xa lãnh phóng xa ấy chui kê chui ấy nua trai tà ná nâng về riêu riêu đòi khám miến ca cực rộng ông bí bạc cái tệ chất tì mên thà dương cất chong ta chạp chết lại ná về ta chạp chết tì việc cất đòi khuôn viên đồ vô sọc chăng á về ta riêu riêu tới đôi lộc sinh nhà chân tư phân tái cô bảo vệ ọt đạch tê đôi vật trụ chân á dương đập ban vật trụ nơi này á à cô ông tái ọt đạch tê ta cô ông tái đạch vật trụ dương sao bạn lưu tê bây giờ mới ta chạp chết nó bị tư chân chân phân cô bảo vệ ọt đạch tê bé đôn ở toàn chụp đà tê bé đôn để ông tái như việc sai tê là hốt chân hơi ta đo ná cái tư đấy ta đo ná cái tư đấy ta đo phúc cái phúc nó ta đo tầng o hai cái nông nắng việc tốc tên ở này đôi ta vô dương chân á ta vô tức tu chứ à ta vô dương phật tăng phật á à tên là nấy nó không nâng à hãy bị cái chụp cái cút chân à đó bên nó dương lên cái cút tên là nấy ru từ tức ru từ bên bên tư tư chân bên tàu ông chụp chân à bên tàu ông spermatozoid hơn ông ovule bọc nước sợi bọc nắng bị chụp chân à
Đó bây anh đang với ta tao không chăng ạ? Vì tao không ạ toàn cá thế đấy. Phùa spermatozoid cho mùi ô vớt. Tại vì chắc nế. Vì cá chỉ embryon. Embryon cứ chỉ vật á. Bạn ta chắc năng ta tao không chăng. Vì ạ toàn chạp bè chuồn cá buôn phải mau không? Chuồn cá mà ngay bình ngay á. Toàn chạp bè toàn đạch nè. Đạch bấp. Đôi dương. Cho hô ta vô tất chăng á. Hô bấp. À tên ở đây chỉ bọn chỉ bạp đúng không? Rù. Tại đây không phải vãng. Rồi bỏ chất thầm mày. Chẳng bàn ạ thầm mày nâng. Miền ạ tạng sẽ đặc đôi ạ chắc nè. Thay bắn đầu. Bị bước tên ở đây từng ngon cho ta đã nâng. Ô phô mát ha. Dương miền tặng mà phiền. Dương đạm bờ đạ sổ cho tới. Dương hốt tới. Rùa chết mạch. Đó bê. Dương vô tất nâng. Tại đàm. Tất hút ổ tử. Sao ta ạ cạ nâng. Vô tất mà phiền thầm mày. Vô ạ cạ nâng ta đạ cho hốt tới. Ta đá đò mụn chẳng. Thay đò mụn. Bất tên ở đây nâng. Việc to bị ạ chạc tới nâng. Bông bón vô cái lại nâng ọt. Hơi ta việc cát cái lại ná. Cát mình ta việc cung cái này. Có cát trên chỉ vật. Vì ọt đá tập cung cái lại. Ất miên lạc khăn khúc quán này. Bởi chạy chẳng việc cung than và chăn bát ơi. Than và chăn ọt chỉ vật đi. Việc cung cái này làm bài cát á. Hơi bị đặt cho ta cát. Tham mùi cả nạ chót. Và bột lúc xâm nãy làm bơ cả nạ. Bân tay mùi cả nạ bông bốn á. Lướt á ná. Mùi vị nó tí á. Sma rộp bọn liên cả nạ. Hơi trời ca ta phẩm bơ khả nã là bây chạp chiên. Anna hơi dù ta xua than rũ than phẹt toàn. Dù là cái lãnh nâng ớt. Dù là cái lãnh nâng á. Cái bọc bánh bán thề. À bọc dù lối đúng á. Bởi chọn áo cứ ai mong. Anh ai hay anh mong á anh đặt hãy. Công mong dây thẳng ai mà bán bón á. Ở tế anh không biết lên bón đây thề. Anh ai mong anh đặt á. Cái bọc lãnh bán. Bọn nó bông ôn tâm mưu lạ. Sát sân á dương thả sát sân á cho sọc ngay. Bọc lòng phương phía thả dương dễ sạp tao ơi là ngột chẳng bằng bà phút lục tháp lâu xua tụ lâu nửa sạc ó hắn á. Anh nâng thật sát sân à dương cho bông ôn nghĩa thơ mơ muslim á. Bông ôn nghĩa thơ mơ Giê-xu á chốn dương dương tuyên dây bị cắt khá nè bình tắc bình đây. À trông nâng bông ôn đại khá nhóm dây thà. Cá dô bị thò, cá dô bị thiết xong ra bỏ chỉ vật. Cá dô bị bọc bà hẹt này cá ru. Cứ chi rư cơ rư mô là than rư chi bà phúc. Nây xích đây là ó tàng lai khá nông phép lưu xoàng. Tại bộ kê cái thắng kê là ó cái chư bà Giê-xu cái thơ. Kê là ô kê chưa bà muslim kê là ô nà kê chưa bà phút. Nhưng thà là ô đó cầm rật đấy hả? À là ô đó cầm rật đó dù bị thò. Dù bị thiết xong bỏ chỉ vật. Dù bị bộ bà hát này cà ruột. Cứ chưa bà phút này sẽ cái đây là ô tăng lai không phép phương xoang. Anh nắp mong bà phút là nắp mong. Khơn kê cả đôi dương khơn dương cả đôi kê đau không bị phục lô. Khơn tập bạch. Khơn tập liê. Hai tập bạch hai bà phá hai. Ất miên sao tiết tê bông ôn. Mai dương âu dương ta slap hai cứ chừng. Slap hai cứ chừng. Mai âu miên ta mà chết mai ơi chị ấy bông ổn mai ơi chị ca tròn chăm khnông đuông chất là bao dương dương chăm quát khnông tùm rong bài mạch nông ngay chị mai ơi bao dương chia tầm lấy rồi bao mai ơi bao dương ta sao phải sổ nè ta bê để quát nơi ruột quát bán thứ ấy đào dương kha chia tầm lấy để dương tròn chăm nông ăn nông ngay chị mai ơi bật bật quát bao dương nẹt nam mũi có tầm lấy nơi trong nông đây đào bê bông ổn vừa thoảng nắng bông ổn cát mà lơ phan đấy bông ổn sầm mai tịnh mử ta bông ổn nâng ai thơ luôn ai ao tới chị bật tốc sầm nắp nẹt đào tây mạch cát ខ្មាស់ខ្លួនឯងមកបងប្អូនណាកើតមកនាំបន្ទុកដល់ប្រពន្ធនាំបន្ទុកដល់កូនមានអារម្មណ៍ថាអៀនខ្លួនហ្មងណាប្រពន្ធលោកពង្រៀនចឹងណាបងប្អូនណាអត់មានប្រភេទតែណែហែងមិនធ្វើអញ្ចឹងយ៉ាត់លក្ខណៈនោះអត់មានចឹងឯណាសេចក្តីល្អដែលប្រពន្ធលោកពង្រៀនគឺពង្រៀនតាមរយៈនៃការយល់ធម៌ត្រង់ហ្នឹងដែរខ្ញុំសង្កេតមកថាការយល់ធម៌យល់ពីច្បាប់ធម្មជាតិហ្នឹងយល់ពីធាតុផ្សំរបស់ជីវិតយល់ពីបុព្វហេតុនៃការរស់គឺ
ម្លៃរបស់មនុស្សបងប្អូនគិតចាណាមើលហើយបងប្អូនមើលអ្នកសាសនារាល់ថ្ងៃតើមកភាពធៀបមួយយើងមិនបានគាត់ធ្វើអីក៏ដោយបងប្អូនគាត់ដើម្បីខ្លួនគាត់ដែរចេតនាដើម្បីខ្លួនឯងនរោះគុំក៏កើតក្នុងទុក្ខតិភពចេតនាដើម្បីខ្លួនឯងបងប្អូនមើលចេតនាបងប្អូនរកគ្រប់ឃើញអ្នកសាសនាគេធ្វើបុណ្យមួយឆ្នាំនឹងប្រហែលដងខ្ញុំមើលមុខថារកកន្លែងគ្រប់ឃើញទេរកគ្រប់អត់ឃើញបងប្អូនហេយាយនឹងអ្នកធម៌អ្នកអាខ្ញុំមើលទៅខ្ញុំថាអ្នកអាត្មានិយមអត់មានអីគួរឲ្យគ្រប់ផងហេមើលងាយយាយនឹងធ្លាក់នរោះធ្លាក់លាក់ទៅអញមិនខ្វល់ជ្រាក់ស្រឡះពពុតលោកបង្រៀនមនុស្សឲ្យកើតសទ្ធាជ្រះថ្លាអស់វិជ្ជកឆាអស់សេចក្តីសង្ស័យដល់ពេលឥឡូវយាយយាយសួរប្រសងសួរមិនបានតែសួរពុតអីយាយឯងសង្ស័យហ្នឹងយាយឯងសង្ស័យធ្លាក់នរោះយាយឯងជឿសុបមើលបើជាប្រសងដូចគ្នាផងសួរមិនបានហេពពុតត្រាស់ដឹងមែនអត់ទេហេមិនចឹងវិជ្ជកឆាធ្លាក់នរោះឥឡូវភូតបានតំនឹងល្ងងទេសម្រាប់អ្នកយល់ភូតមិនបានទេបងប្អូនខ្ញុំសូមបញ្ចប់ចំណាប់រំគ្រាចុងក្រោយរបស់ខ្ញុំទៅប៉ុណ្ណេះសូមអរគុណ